Hola mis dolls, ¿cómo están? Bienvenidas al canal. Bueno, hoy les traigo este maquillaje mexicano, ya que me habían estado pidiendo muchísimo. Bueno, esta es mi aportación, espero que les guste. Ya saben que yo siempre empiezo con una cinta, bueno, de vez en cuando, pero la mayoría de veces siempre utilizo una cinta para que se me haga más fácil el corte. Vamos a estar utilizando estos tres colores, uno más claro que el otro. Y vamos a estar aplicándolo lo que es en la cuenca. Vamos a utilizar una brocha que sea suave o ancha o que sea así como que bien gordita, que te ayude a distribuir muy bien las sombras. Así que vamos a aplicar esta primera sombra y la segunda con mucha paciencia. Luego vamos a estar utilizando la sombra un poquito, la negra, pero solamente vamos a agarrar un poco nada más de producto, no tanto. Luego vamos a utilizar este corrector que es de Lure, que ya saben que es uno de mis favoritos. Y lo vamos a estar aplicando para lo que es marcar el cut crease. Primero voy a estar marcando con una brocha bien finita o lo puedes hacer con una brocha que sea sintética y plana o ovalada. Bueno, en esta oportunidad voy a estar utilizando estos tres colores, el rojo, el verde y el blanco de la paleta de Morphe, que es la 35B. Ok, vamos a estar aplicando a toquecitos estos colores. Lo que me gusta de la paleta de Morphe, bueno, es la única que tengo, pero me agrada de que pigmenta muy bien los colores. La sombra blanca la vamos a ubicar en el centro, pero con mucho cuidado de no como que extenderlo demasiado. Luego vamos a utilizar un delineador blanco, este es de la Splash. Ya saben que tienen código de descuento con esta marca. Vamos a estar haciendo una línea, pero sin llegar a los laterales, solamente en el centro del párpado móvil. Luego voy a estar utilizando un delineador, luego vamos a utilizar el otro delineador pero en brillo. Bueno, si es que esta parte no te gusta o la quieres omitir, bueno, es cada quien con sus gustos. En la línea del agua decidí aplicarle un lápiz verde, este de aquí es de NYX. Si es que tienes lápiz negro lo puedes hacer igual, pero yo quise variarlo un poquito y ponerle un lápiz negro, un lápiz verde, que la verdad sí está bien bonito, porque es un verde oscuro. Después que retiramos la cinta, vamos a aplicar las mismas sombras que hemos aplicado en la cuenca, pero esta vez con más precisión. Vamos a agarrar un poquito más de sombra, porque en la parte, como pueden ver, en la cuenca puse poco. Ahora vamos a utilizar estas pestañas que me gustan, que es de JC. Estas pestañas tienen código también, chicas, si es que están interesadas.
Ok, luego vamos a estar aplicando un poquito de corrector o un poquito de base que tengas que sea muy clara, pues la puedes aplicar como para dar luz a tu rostro. Y con una esponja o con una brocha lo que vamos a hacer es difuminar. Luego de aplicar polvo vamos a hacer lo que viene a ser nuestro contorno. Ya saben que yo utilizo el piloncillo que es de Bisú y como rubor utilizo el toronja. Pasaremos máscara, puede ser la máscara que a ti más te guste. Lo que sí cambié también fue en este maquillaje fue que el lagrimal lo hice más alargado, así que ese piquito si es que gustan lo pueden hacer. A mí me gusta hacerlo así porque ayuda como que a hacer los ojos bien grandes. Bueno, ahora vamos con los iluminadores. Voy a estar utilizando la brocha de Du Color para aplicar el iluminador. Y lo aplicamos lo que es en el pómulo, ya saben, en el arco de Cupido, en el tabique, en la parte de lo que es la nariz. Y bueno, en las partes que tú quieras resaltar. Y bueno, mis dolls, eso sería todo. Espero que les haya gustado. Fue algo que me habían estado pidiendo muchísimo. Y bueno, creo que me había atrasado un poquito. Así que bueno, espero que les guste. Ya saben, no se olviden de dejar su apoyo con un dedito arriba. Suscribirse también al canal si es que no estás suscrita. Activar también la campanita para que te avise cada vez que subo un video. Y también aquí en comentario puedes dejar tu próxima petición. Así que nos vemos, mis dolls. Y cuídense mucho. Bye, bye.